Halo teman-teman, selamat berjumpa kembali di channel saya. Hari ini saya mendapat kiriman dari Abang Niko di kota Mobagu, Sulawesi. Ini kiriman berupa bahan material batuan ya, yang akan saya tes. Oke Bang, kita langsung aja. Kita langsung coba aja ya. Kita coba proses material yang abang kirim. Oke bang, ini langsung saya buka aja ya paketan dari abang. Nah ini dia batuannya yang dari abang Niko ya bang. Oke, mantap, mudah-mudahan mengandung logam berharga bang. Kita nanti tes satu-satu material ini.